Enw i Megan a dwi'n ymddangos i chi sut mae darganfod dogfennau academaidd drwy ddefnyddio iFind, felly dewch gyda fi. Mae iFind yn chwilotydd ar gyfer darganfod llyfrau, papurau academaidd, erthyglau a mwy. Mae'n gwirio eich termau chwilio yn erbyn yr eitemau sydd ar gael yn y llyfrgell. Er mwyn darganfod llyfr penodol, dechreuwch drwy dreipio i fewn yn y blwch chwilio, megis teitl neu awdur y llyfr. Wedi hyn, bydd iFind yn dangos yr opsiynau sydd ar gael. Gallu'r gweld y nifer o gopïau sydd ar gael yn y llyfrgell yn ogystal â nifer sydd ar gael wedi chi clicio ar yr opsiwn cywir. Gwnewch nodyn o'r rhif cod sydd yn gymysgedd o lythrynnau a'r rhifau sydd i weld o dan yr opsiwn cais. Bydd statws y llyfr yn cael ei ddangos ac mae eitem yn ei le yn golygu bod y llyfr ar y sylff. Mae'r llyfrau wedi lleoli gyda'i gilydd yn ôl pwnc. Edrychwch allan am yr hysbysiadau ar ddiwedd pob sylff a fydd yn rhoi mwy o wybodaeth i chi am y llyfrau yn yr ardal yna. Pan yn clicio ar fy nghyfrif, mae'n galluogi chi adnewyddu eich benthygiadau a gwneud cais am eu temau. Hefyd, mae'n y link lle gallu'r safio eu temau a chwiliadau ar gyfer y dyfodol. Cyfrifoldeb y benthygiwr yw i gwirio'i gyfrif ar iFind i sicrhau fod pob eitem yn cael ei dychwelyd ar amser. Felly dyna ni, os ydych yn ansicr unrhyw beth neu am fwy o wybodaeth, dewch i weld eich staff sydd wrth y ddesg wybodaeth yma.